Bonzour zot tou, mo swet zot enn bonn ane ek mo espere lane la bien koumanse. Zordi mo koz inpe lor Zumba. Zumba, zot tou kone Zumba se enn lexersis, bann lexersis ki nou fer an dansan. Zumba, li kav range 30 minit ouswa a 1 er tan. Me savedir lexersis la, zot pe, anfin, li, pou mwa, Zumba, mo pa konsider li kouma enn lexersis as such, parski olie fer Zumba, mo panse, be, mo al danse, ki diferans li fer? Me ena enn diferans, ena enn ti diferans, se kan ou pe al danse, kan ou pe fer li ek ou prop plezir, ou pena enn time limit. Tandis ki Zumba la, ou pe danse pou perdi pwa. Aster Zumba, laplipar bann madam kontan fer sa, li bien efikas. Me selman ena enn problem ek Zumba. Ena enn ti problem, se ki mwa mo panse, li kav afekte dimoun a la long term. Zumba, se danse normal. Me selman kan nou pe fer Zumba, savedir nou pe bouz nou antie lekor la. Depi lame, lipie, lerin, tou seki ena, antie lekor pe bouze. Dan enn fason biolozik, savedir, si tou nou lekor pe bouze, savedir dan tou parti nou lekor, bann nutrients, nou bann manze pe metabolize pou donn nou lenerzi. Ek si zot, an lozikman, si antie lekor, manze pe metabolize, savedir kan nou fini fer Zumba la, nou bizin al manze. Lozikman parlan, hein, sa li vre, parski zot pe servi tou zot, seki zot manze, zot pe al metabolize li. Aster ki diferans ena ant Zumba ek galoupe? Galoupe, ena zis bann mouvman la, li parey. Savedir mouvman lame, mouvman lipie, li parey. Pena bann mouvman, kouma dir, bann mouvman apar, zot bizin met zot lame lao, lipie lao, ti vwa. Ki, me selman galoupe, kan nou galoupe, li target nou lerin. Kot nou bann fats ete, sa li target. Savedir, so diferans se, kan nou galoupe, bann nutrients dan nou lame, dan nou lipie pou servi, me sa bann fats ki ena la, pa'nn ase pou servi. Savedir, ki arive, si nou galoup lontan, nou kapav perdi pli boukou lagres ki kan nou pe fer Zumba pou 1 er tan. Parski Zumba la, mo redir li, ena boukou mouvman ladan. Olie li target bann lagres la, li pe target bann nutrients. Nou kone, ena pou bann madam sirtou, lagres, li kav anba lebra, li kav inpe partou dan lekor. Me selman, si ou ena lagres anba lebra, ou fer enn tigit bicep, enn tigit tricep, li pou ale, an. Korek? Me pou target sa lagres, kouma dir, anba nou vant la, dan mo lopinion, Zumba, li pa efektif otan. Ki efektif, se nou bizin kone bann lexersis exak, seki pou target sa bann area la. Avan, mwa osi, mo ti pe danse enn tigit, bien avan. Savedir, danse, nek pou amize. Aprann enn tigit danse, amize, tousala. Mo'nn realize ki 5 minit mem mo danse, mo fini fatige. Kifer mo fatige? Pe bouz lekor vit vit, fer tou kalite mouvman ki ena. Li fatigan. Me mo redir, 5 minit galoupe ek 5 minit danse, ena so diferans ladan. Alor, seki enn workout pli efektif ki pou ena, se avan zot al fer Zumba, al galoupe pou 5 minit. Al gard pou 5 minit. Fini target sa area kote ler la. Zot fini target sa area la. Lerla, kan zot fer Zumba, zot trouve konbien fat zot perdi, li pou ogmante. Li pa kestion ki kan zot fer Zumba, zot pa pe perdi fat, zot pe perdi, me li mwins. Li mwins ki fer parski Zumba, li inpe parey kouma, anfin, mwa, mo trouv li inpe parey kouma marse. Si ou marse boukou, ou antie lekor pe travay. Pa zis kote anba ou vant. Antie lekor ou trouve enn 1 er tan ou marse, li efikas sa, ou tay inn diminie, ou gagn guts inpe partou, si ou abitie fer bodybuilding, guts la paret bien. Donk, me selman, marse li slow burning, galoupe li fast burning, tandi ki Zumba li high intensity, boukou high intensity. Ek pou tenir high intensity la, pandan 1 er tan, li difisil. Li difisil, me akoz ki li enn form danse, nou fer li, nou trouv li koumadir danse. Danse, zot tou konn danse Zumba, korek sa. Me so vre problem ki arive ek Zumba, se si zot aret fer Zumba, zot gagn boukou fin. Zot gagn boukou fin, kifer zot gagn fin, parski kan zot pe fer Zumba, nutrients la, kouma mo finn dir, antie lekor pe travay. Antie lekor, parski bann mouvman la pa, zot pa enn sel fason, zot dan tou fason ena, lame bouz la, ou sote, tou ena. Me lerla ki arive, fiziolozikman, nou lekor bizin bann nutrients la pou li fer Zumba. Kan lekor la fini abitie fer Zumba, savedir li kone be tel er fer Zumba la, be zot bizin manz inpe plis. Zot manz inpe plis, normal, zot pa manz bann zafer gras. Zot manz inpe carbohydrates, inpe, si zot manz fri osi, li bon. Me aster fer koumadir, sa ler ki zot ti ena pou fer Zumba la, fer koumadir zot aret li. Zot arete, sipa zot abitie fer Zumba trwa fwa par semenn, enn semenn, zot gagn enn emergency, zot pa'nn resi fer. Me eski zot pou gagn fin? Eski zot pou grosi? Se sa la problem. Si zot pe trouv zot pe gagn fin, pe anvi manze, lerla Zumba, zot finn kone Zumba, li enn zafer bien difisil pou adapt. Parski kan zot fer Zumba, zot bizin kontign fer li mem. Depi, mo pa kone mwa. Si zot koumanse, zot kontign fer li, swa zot fer li pou tigit letan. Tigit letan, 30 minit. Me 1 er tan la, li boukou, an. Pa gagn, lekor la fini abitie ek enn zafer, pou li dezabitie, li difisil. Li difisil. Donk, mwa, seki zot kapav fer, kouma taler la mo dir li, zot kapav fer enn zafer difisil, lerla al fer Zumba. Parski, ankor enn zafer mo dir, kan zot pe galoupe, ki zot pe fer? Eski zot bizin manze pou galoupe? Non. Galoupe ek marse, li pirman enn zafer kot pe perdi pwa. Donk, sa pwa ki zot ena la, zot pe al perdi. Me tandi pou fer Zumba, zot bizin manze enn tigit. Zot bizin manze pou gagn lafors la, lerla pou tir li. Se sa so difikilte kan nou fer Zumba. Mo pa ve dir ki zot bizin aret fer Zumba, non. Me kone kouma bizin fer Zumba. Pa ogmant letan. Intansite zot kapav ogmante, me letan, e kone ki zot pe manze avan zot al fer Zumba. Me selman mwa, personelman, ki mo ti pou dir zot? Sa enn mesaz, kapav zot tou pa pou dakor ek mwa. Si zot kontan danse, korek, plito al danse dan fet. Mwa, personelman, mo pa ti fer Zumba ditou. Mo kone mo anvi danse, e kan mo anvi danse, mo pa pou danse ki akoz mo bizin perdi pwa. Non, non, non. Danse, se lamizman. Normal, sirtou, dan enn fet, pe amize ant kamarad, tousala, lerla danse. Me tandi kan nou pe al workout, nou pa kav dir, we, Zumba, li enn form de danse. Zot pe trouve kouma li vini. Si Zumba, li enn form de danse, me eski vremem zot pe al workout? Zot pe konpran la, parski kan zot workout, zot bizin santi sa difikilte la. Kan fer Zumba, zot santi sa difikilte la, me osi, mantalman, zot panse, be we, danse, be mo kav fer li. Me anfet, li pa bizin kouma. Workout, zot bizin ale ek enn lobzektif. Korek, ek enn lobzektif ki, we, mo pe ale, swa zot al dan gym, zot al dan gym, zot fer bicep, zot galoupe, zot fer bann lexersis pli intans. Seki zot lespri pe kone, be we, la mo pe al workout, la mo pe ale pou diminie lagres dan mo lekor. Mo pa bizin manze, kar mo pran enn pre-workout. Me mo kone ki mo pe fer, mo kone ki pe arive kan mo fini fer workout la. Seki mesaz di zour, se zot bizin dokimant tou zafer seki zot fer. Zumba, li bon li. Bann profesionel seki donn kour Zumba, zot kone ki zot pe fer. Me li osi vre ki mwa mo pe share bann zafer seki mo'nn experianse. Seki mwa mo kone, se si zot aret fer Zumba, zot koumans gagn fin. Sa boukou. Parski mwa, fek la, ti ena fet normal lane, pi mo'nn danse boukou. Mo'nn danse, kapav 1 er tan, 2 er tan. Danse, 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 res danse. Me lerla trouve ki apartir enn ler, kot mo pa ti gagn fin, mo vant koumans grogne so landime, kot sa ariv enn ler ki mo ti manz tigit mem, me mo vant koumans grogne, grogne ale. Lerla ki mo'nn konpran ki Zumba, li nesesit nitrision. Anfet, Zumba, li nesesit enn diet inpe pli konplike. Parski li kapav ki zot al danse, zot al danse sa ler la, seki zot target pou fer pa'nn arive. Lerla ki zot fer? Si zot target pou fer la, danse, danse, si olie zot perdi pwa, zot gagn pwa. Li enn probabilite, a. Me alor, zot bizin fini shed. Fer koumsa zot manze. Zot manze, zot bizin fer Zumba. E mwa, mo pou konsey zot, fini manz zot repa enn 3 er tan, vwala. Lerla kan zot al dan gym, galoupe pou enn 5, 10 minit, swa marse mem. Lerla zot al fer Zumba. Zot trouv sa diferans la, lerla. Lerla zot pa pou gagn otan fin. Zot pa pou gagn otan fin. Donk, se zordi, se enn mesaz mo anvi donn zot. Se kone ki bizin fer. Letan pa bizin ogmante. Si zot pe fer enn zafer high intensity, zot ogmant letan, li pou bien difisil la. Tandi ki fer bann ti ti lexersis high intensity, kouma danse, zot kapav fer Zumba 30 minit, 30 minit zot al marse, 30 minit zot al fer jumping jacks, sa li pli efikas. Konpran? Donk, sa enn mesaz mo ti ena pou dir. Kouma zot trouve, zordi mo osi mo pa tro, anfin, mo pa tro bien. Anfin, pa kestion bien, me lane pa ankor fini, pe dir la. Me selman nou bizin kone ki pe atann nou delavan e kouma bizin fer lesoz. Nou pa nek fer enn zafer ki dimoun pe dir nou fer. Donk, sur ce, mo dir zot bon kontiniasion. Si zot fer bann rezolision, tousala, li bien bon. Me li osi ki sak lexersis ki zot pe fer, dokimant li zot mem avan. Lerla zot gete si li bon ouswa li pa bon. Ok, sur ce, mo dir zot mersi pou zot latansion. Ek mo espere ki zordi sa mesaz ki mo'nn pase la pou servi zot boukou dan zot workout. Mo dir zot a la prosenn, mersi.